Saksikan kolaborasi Jeniko Kreator dan Mak Ipin Official. Jangan lupa like dan subscribe Deniko ya. Deniko Kreator. Mak Ipin, bah. Ah, jadi tahu lah. Mak Ipin Official. Yo gagah aja gitu ketek lah. Ko tu SD. Memoriam lo, memoriam. Bang. Ini ada. Ini lah kayak gitu. Noe. Nyo. Lah sudah PR? Alah. Tu ah tu. Cari tugas internet. Ndak, main game. Main game panjang. Atur jadwal main game tu. Yo lah sudah PR. Alah, alah tu, ah. Alah, Bang. Ndak main game panjang kan, Wak. Beko sore mangaji lah. Deh. Mangaji, sabik rumpuik kambiang, kabalon jawi, kabalon kabau. Ih, banyak bana mah. Abak karajo, abak karajo. Ah, karajo abak deh. Ni nangkok lauk. Tu jo ka makan manyambah. Tak karajo abak. Ih, banyak bana. Kok lagi ya? Nah, kini dah danga abak ngecek deh. Deh. Awak dalam iduik awak ko, ndak buliah malu urang. Kok bakawan jo urang elok-elok san. Ha, jan jo anak dibili bakawan. Nak bili mah dia kah? Yo, jo urang buruk-buruk parangai tu. Oh. Hati-hati caliak tampek kau bakawan. Bakawan jo urang parfum busuak, busuak awak jadi. Bakawan urang ndak pamandi, ndak pamandi awak jadi. Bakawan jo kabau, baun kabau awak jadi. Bakawan jo urang tukang judi, pajudi awak dek eh. Bakawan jo urang pampok, pampok awak dek eh. Bakawan jo urang pamaliang, pamaliang awak dek eh. Nah. Eh, tapi cek Om Kalek datang, apak pamaliang ya? Bilo lah abak pamaliang? Kalek tu badangan. Tapi maliang gak ape, rumah apak bali datang? Ah, nan ma barang nan abak maliang? Nan ma barang jo maliang? Cubo tunjuakan ka abak. Itu dak tahu ado, Bang Kalek ngecek. Tapi kojo awak duo pe. Kalek ko ya ado, ado. Buka-buka lah sio kanak. Iya, iya, Pak. Ko sore pai mangaji mah, jan itu lu bahas lah. Nah, pai mangaji rajin sumbayang. Baa tangani anak den, nan caliak nan ka den, nan kapang. Nan ka lamak den se manangani anak den. Dak ado doh. Assalamualaikum. Ha, halo. Mak Ipin. Ah. Caliaklah anak Mak Ipin ko ah. Nyo tangani anak den, bacakak nyo jo anak den ko Mak Ipin ah. Dak ado doh. Banyak anak. Ah, elok diampean, di siko manangih-nangih ang, di sinan nak bacakak lah pacah mah rako anak den dek ang. Iyo. Elok mah, elok anak. Ndak ado, ndak ado nyo elok doh, lah manangih-nangih anak den di siko ah. Dak ado doh, nyo salah. Ah, iyolah, minta maaf lah kami dulu, bia ambo nasihati anak ambo ko ah. Yo, tolong diaja, yo, tolong diaja tu ah. Ya, jadi pulang lah dulu, ya, ya, iyolah. Deh, ya nak, ya deh, ya nak, ya nak. Masuak lam, masuak. Ah, ado bantuak iko ko ah. Abak kecek an. Ah, bacakak kan. Tanayo nak urang. Ma? Mama? Yo, Pak. Apa? Ah, ko lah bacakak lu ah. Ba mandidik anak. Mujua ndak mati nak urang dek. Iyo bacakak, Nak. Yo. Tu siapa, Nak? Wes. Anak amak mah. Saya jelaskan sekali, weh. Samo. Lai manang nyo, Pak. Bangga anak bacakak baitu. Yo, pado cakaknyo jo urang di rumah, bialah nyo bacakak jo urang di lua. Ha. Itu ndak prinsip iduik ni, Bang, itu. Itulah samo se ama jo anak itu. Awak kok dapek anak ko, jan bacakak. Cakak anak bisuak tu nyo badandam urang ka anak awak. Hanyo pijak-pijak anak awak bisuak dek anak urang. Ah, jadi. Iyo nyo pijak dek urang nah. Weh, awak mijak ah. Ha, lain nyo yang mijak, Pa. Tak sama. Baa caro apa ngecek? Baa caro apa ngecek tu? Kok dapek nasihati anak wak tu, jan bacakak-cakak inyo, jan nakal-nakal inyo di lua. Itu. Ado anak ama nakal di lua, Nak? Ndak ado doh, Pa. Ndak ado doh. Tu sudah bacakak tu ndak ado wak tu. Sudah bacakak. Mulai bacakak, Nak. Inyo dulu mulai. Inyo dulu, Mak, apa? Inyo mulai. Iyo. Nah, bialah nak, Pak. Wah, awak kan mulai. Anak amak ah. Dah nampak. Tapi baa ka baa, kok bacakak-cakak sagalo macam ndak buliah. Nah, kok main-main sajo, bakawan-bakawan sajo. Jan ditangan-tangani anak urang, jan dipijak-pijak anak urang. Tapi inyo mulai, Pak, deh. Inyo mulai lu. Yo, kok inyo mulai kok inyo tu ndak buliah. Ndak buliah. Apak bilang ma Apak kecek nyo jadi urang elok lah. Ndeh, mangariti abak, ya. Mangariti abak. Lai elok anak awak. Elok lah, Mak. Iyo. Kok dah malah, Kang? Iyo. Ah, apa, apa, langu ah. Bau nah. Jan diberang anak awak nak, Pak. Ndak, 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 ndak. Sorang ko nyo, Pak. Iyo, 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 tu langu ah. Ih, santai. Ih, acik mak, acik mak. Oi, amalin. Nah, sakali ko abak lah ya. Jan acok bana abak mangecek, jantuang abak ko. Jadi, jadi, jadi. Anak urang jan ditangani, jan ditenju-tenju. Oh, oh, yo, Bak, yo. Kini ka balon ka bawah lah, ka balon ka bawah lah. Udah bisa lah. Kini, kini. Bisa lah. Ka abak tampar. Lah, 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 lah. Untuak maliaro anak mancik. Ma? Ma? Ya, Pak. Sabanta. Apa, Pak? Papa 3 hari ko kan kalua kota. Yang cari rumput kambiang. Rumput kambiang lah sarik bana. Baa kok jauah bana? Indak ado rumput kambiang awak lah. Dakek tanah lapang situ kan ado lah dek apa tu. Nanyo randau dek kalek tu doh. Onde. Aleh. Tu bara hari apa pai? 3 hari ya. 3 hari. Jago anak, mandi anak. Mana saminggu se? Binian tu. Urang kok dapek jan kalua laki. Iyo deh. Jago anak lah. Kok nak mandi anak mandian, pandai mandi surang tu. Tu amaknyo mandiannyo apa? Itu sia lai? Tapi biaso apa yang mandiannyo? Yo, bia apa kalua kota ko. Nak tunggu siapa pulang lu, Bang? Nak bambangkai anak tu. Diagiah se parfum. Ha, ado, ado. Diagiah parfum lah. Nah. Bilo apa pai ko kini ko jo pai ko? Iyo, kini. Baju alah siap an tadi? Ndak, pakai baju iko se. Tu 3 hari nak tukar-tukar baju dah. Apa ceramah sakali. Onde, ayolah. Apa pai lai? Ya, Pa, lalai ya, Pa. Halo. Ah. Kok ado urang mintak sumbangan, kok tu sadakah, bagai jan pilik-pilik. Heeh. Pakiah kok tibo, bagai kok mintak bareh, kok tu agiah salah. Agiah siapa? Iduik ko ndak buliah sampilik. Pemurah napa, Ma? Eh, itu nan rasaki awak, itu nan rasaki awak lah. Iya, Pa. Elok, Pa. Yup. Dadah. Alah, ndak nak muai. Duk. Minyak banyak. Busi patah atau tali kabel apa tu? Hei. Eh, kalek mah. Salamo ndak subuah ah. Kama ilang? Tak ado, baliak papan dah. Eh, baliak papan. Acara konser taruih san. Manga lai? Ka pai lua kota, mancari rumpuak kambiang. Tu? Kambiang ado ampek ikua ni. Iduik onda. Iko lah, kalau satangah jam dak main kalau tak ado. Yo, onda, onda, nak bali. Kan nak main onda tu. Rami lah onda unji-unji gini. Onda unji-unji lah. Aduh, main gini. Nak onda, onda, nak bali. Lah tu ndak ado. Honda lah patok tuka Honda ko. Honda pusako baliak. Tuka lah. Tahun 81 lah. Baliak tu Honda baru ciek ah. Honda unji-unji lah. Ah, Honda dah. Honda unji-unji aku alo kok. Honda unji-unji. Ketika tu ambo Honda mek-mek ah tu. Wah, tu lah gagah Honda. Bara tu? Rumah Mak Pek pulih tu lah. Jadi mati nah. Nak ka mambali jua tu. Cek ko tadi jua. Apo jua cak mah? Yo, tadi jua aku dituka jo mek tu lah talok dah. Banyak mak nambah. Ko barang lah aku gue kah? Ko patut-patut timbang ya kah? Bara talok lah? Lampek 30 juta ko. Yang 200 ribu dah. 200 ribu biar indak lah. Nyo nyantangkan kamari. Gadang jaso ko nah. Ulah gadang jaso ko. Aku maniayo Honda. Ka Jakarta je ko lu nah. Jakarta, Bali, Lombok. Pialah. Plat nyo. Plat ndak tahu. Ni nangkok polisi. Acok lu. Kini lah rumah tu. Takana lu dia nah, lah lamo kalek lah. Ndak kamari ya. Ndak. Ah, mulai hari ni ko dia. Ndak caliak den kamari. Dia ada hari Jakarta dah. Nah, takana kalek siko. Mamain dulu. Ai, banyak kana. Dah kacik-kacik singgitu ado siko lah. Kok lalok kalek siko, makan kalek siko, kok manga kalek siko. Urang gaek den lah jadi urang gaek kalek. Ai, sadang tinggi-tinggi ko mak tu nah. Nah, iyo, kita bayar tu. Kana den nah. Ndak bisa jo tangan se tu. Hah? Dek jo kaki tu mangkek. Tak ada kana bisa. Ha. Ah, apo ni, Mak? Tak inti, Mak. Minta se dalam untuak urang lain kali. Lah, lah, lah. Ambiak dalam kok agak diminta lah. Deh, deh. Nasi ke dulu dalam tu mah. Ah, londa aku. Ning! Ning! Minta kopi je. Tak ado kopi deh. Buek kopi lah. Ndak ado gulo kopi abih. Dia pipin lai. Ah, pai lah caliak ka dapua. Mak, nak namo ada, Mak? Agian salah. Ha, kan? Ah. Kalek, Pak. Ah. Kasih. Baa, Pek? Hai. Kopi mah, aia putiah mintak ni. Aia putiah je, eh. Kopi mintak, eh. Nah, baiklah, baiklah. Di sini namo mintak, oke. Itu lah kecilnya ni. Ini indak, indak. Dia ni patuah lah, patuah. Patok ka patok, eh, Honda tadi, peloi lah. Preso businyo. Lah, bilo ka iduik Honda itu? Bengkel tutup sudah. Ndak, den peloi dah. Eh, biaya gadang ya, nama. Kalau mau di Honda ko, 2.500.000 ya. 1.500.000 kama ka dicari ni, payah ni. Karajo manyabik, bakongsi ka sawah urang. Pilih dapek BLT dah. Iyo, nitip puluah urang. Alah. Kurang gulo, Mak. Yo, tambahlah gulo ka dalam. Mangadu ka dalam. Kau nak namo ado lagi? Nan tampa ka nak namo. Bini den tapatuah, Lek. Iyo, iyo, Mak. Nai. Nai. Ajo lah, Bang Kalek. Ih, tambah kami. Eh, iyolah. Eh, Pim tak pitih 150. Malah. Iyo. Tak ado tu. Mak, nak namo dah, Mak? Agiah salah, kawan apa tu, Mak? Agiah salah. Kita mau pilih. Eh, nak ado urang pitih lah dah, ha. Pilih Honda itu, ha. Itulah rusak Honda gara-gara Bang Kalek nah. Eh, makasih lah, Ustaz Bang Kalek. Ini dia, Bang Ipin. Lamak iruak ah. Lah mani kopi dia? Alah, Mak. Oi, padek bana ko, Mak. Pokok nan kurang, aia kurang, puak dalam. Gulo kurang, puak dalam. Aia kurang, puak dalam. Iyo, iyo, iyo. Ini untuak urang lain lah. Uni dia kali sakik aja nak. Eh, tak sakik. Tahu betul tu. Bahagia dah mak empak dah. Kan tak ada sakik. Bangih makan taruih, mak, ndak kabagian. Pandai mak babini. Tambah kamek, tambah semok, eh. Ha. Ya, kendak. Nasi bagi taruih, lado bagi taruih. Ha. Oh, daun cubadak apa semacam mak tu. Samba pada tadi empak ni, kamek, eh, pokok gitu, mak. Makannya tigo ember sehari. Ha. Tigo ember makan sehari. Ha, itu makanan. Tapi baa lah, yang bini awak. Oh, ya patut tukar-tukar se lah, unda kok kecek den pandai ni. Itu surang bikin-bikin, dari surang mamikin dana tu nah. Tapi kabau lah tu. Jua kabau di ikua tu. Kabau urang sana mah. Jauah-jauah urang, kambiang-kambiang urang, kau Iyo, urang. Dipakai lah baru. Iyo, aku duai nah. Iyo. Kau tangguang-tangguang mah, iyo deh mah. Cak den alua bana mah ipin ko lai.